Kalangwit. Ano lang, lakad lang, lakad lang. Madadapa. Yung atong madapa. Hanapin mo si Kuya Red. Tingnan mo dito. Hanapin si Kuya Red para makita. Hindi ko pa nakikita si Kuya Red eh. Ayan na, si Kuya Red. Wait lang, makita natin. Asa si Red? Ay, bro. Ala si Kuya Red. Hindi ko nakita. Nice. Ella. Pili na tayo, Kuya. Ella. Kaya. Last Kuya. Saan ako? Ayaw naman ni Sergey. Ayun na, liliko na tayo. Liliko na tayo, ate. Ready.